Savaatilik Miki Egede tatsip kitaani ivikkanik naasimaqisunik killuivoq. Savaateqarfimmi tassani ilaqutariit Frederik Egedekkut Mikikkullu savaateqarput. Ukioq mannalu ivikkat naalluarsimaqaat. Assukuluunaappoq imaattoq. Maannakkut ima naatigilernikuupput ingasagilaartariaqarlutik. Tassa tuaviorluni kipisarianngoraluarpoq sila ajornanngitsuuppoq naammassipallaannarusunnaraluarpugut. Tassa ivikkat. Ivikkammi killorneqareerunik ima ittunut poorneqartussaammata ivikkanik killuinissaq ulluni makkunani piffissanngoqqavoq. Ingisippallaangajaleraluarporluunniit tassa tuaviorluni tamarmi killorneqartariaqaleraluarpoq. Peqqutigalugu naasorujussuupput. Taamaalileraangami saanisunngortarlutik. Tassa qisuusorujussuanngulertarlutik. Ivikkat panersarluarnikuusut ima ittunut poortorneqaraangamik 200 kiilut missaannik oqimaassuseqartarput. Ivikkallu panerluarsimanngitsut 600 kiilut missaannik oqimaatigisinnaasarlutik. Qujanartorujussuuvoq maannakkut ima pissutsit allanngorsimammata makku poortueriaatsit aamma takkussimammata. Taakku pisimanngitsuuppata panertitsiniaanni assut ilungersunassagaluarpoq. Ukioq mannalu ivikkerineq iluatsilluaqaaq. Amerlanerussapput taama isikkoqarpoq. Siorna 500 tungaatilaarunarpaa. Maannakkut soorlumi 600 pallikkumaaraa. Isikkuit taama isikkoqarsoraakka. Tatsip kitaani savaatillit narsaataat katillugit 34 hektarit missaannik annertussuseqarpoq. Ivigartarluarnissarlu savaatilinnut pingaaruteqarpoq. Tassami isumaqartorujussuuvoq. Nunami pissarsiagut annikikkaangat Europaminngaanneersunik atuinerput annertunerusarami. Taakkulu aamma akeqarami. Tassa imminut pilersissinnaagassaagut annertunerugaangat. Taava Europaminngaanniit tikissittagut taakku annikinnerusumik atortarparput. Ivikkanilli katersuineq suli ingerlanneqarallassaaq. Sila aalajangiisooqaaq. Ilumut silaqqilaartuuppat maannakkut atortorissaarutit imaappoq sivikitsunnguamik ukua suliarisariaannaagaluarput ima ullut arlaqanngitsut. Inerneqarsinnaagaluarput. Tassa kisianni sila takulaartigu. Tassa naammasserusunnarsigaluarpoq taama isikkinikkami.